Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Eni günü karşılêêrız GRT kanalında. Saygılı siiredicilär, sabaanız hayırlı olsun. Ko büün doludan meraklandırsın sizi bizimnän birliktä GRT kanalında. Küçüklük o bir gözäl dünnä, neredä yaşêêrlar masallar. Orada şıllêêr türlü renklär, orada gülerlär uşaklar. Sevinerlär kuş çalmasına, mayıllı bakêrlar güneşä. Ana-bobada var büük dava, küçük ayozları korumaa. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Küçüklük o bir büülü dünnä, orada halizlener düşlär, orada bekleer sallangaçlar, uçurtma ta maavi göklerä. Pek hızlı geçer gamsız zaman, uşaklar çıkêr uzak yola. Ana-bobada var büük dava, şavk etmää bu yolda onnara. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Saygılı seyircilär, sabaanız hayırlı olsun. Bu günnerdä Gagauziyada ödülledilär terbiedicileri hem üüredicileri. Büün studiyamıza teklif ettik o insannarı, kimä uşaklarımızı en küçük yaştan biz güvendireriz, terbiedicileri. Studiyamızda Elena Patraman, Komrat kasabasının beşinci uşak başçasının öndercisi. Sabaanız hayırlı olsun. Hem dä gagauz dili terbiedicisi hem üüredicisi Elena Şlömskaya. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Nasılsınız? İiyiz. Çok iiyiz. Sevinerim, ani büün geldiniz bizä, ani bu gözäl sabaa birliktä başlêêrız. Elena Födorovna, bilerim, ani bu günnerdä siz kablettiniz bir üüsek ödül, Gagauziyanın şanlı terbiedicisi. Nasıl duygularınız? O, çok duygulandık, çok sevindik. Bir gözäl gün oldu benim yaşamamda. Çok teşekkür ederim, deerim saa olun bizim üüsek adamnara, kim gördü bizim işimizi, kim bölä büük verdi bizä nokta gibi bizim işimizä, bizim çalışmamıza. Zerä geldik çalışmaa, diil bu, diil kolay işä. Diil kolay işä, ama çalışêrız 15 yıl da savaşêrız çok ii yapmaa bizim çocuklara, uşaklara. Uşaklara. Bilerim, ani siz 30 yıldan çalışêrsınız Zeydä uşaklarlan, uşaklara var nasıl deyim, adadınız hem başladınız kendi yaşamanızı. Nasıl bu yolu ayırdınız siz? Benim bu yolum ölä bir interes yol, zerä bän kendim gezmedim uşak başçasına. Nasıl ölä? Gezmedim. Benim büük kızkardaşım gitti bir-iki gün, sevmedi orasını. Kardaşım da, büük kardaşım gitti, o da sevmedi, kaçardılar uşak başçasından. Beni hiç denämedilär getirmää oraya. Ölä nazlandırdılar sizi. Ama hiç duymadılar, ani bän o ayledän hem uşak başçası uşakmışım. Oradanmışım. Gidärdim. Biz yaşardık diil uzak edinci uşak başçasından. O eniydi o zaman. Geçärdim yanından, bakardım aul aşırı. Ya orada uşaklar oynêêr, bän dä orayı isteerim. Ne için bän deerim orada? Ama hep bir düşündüm, ani bän oraya hep kadar gidecäm. Hep kadar gidecäm. Te gittim dä, gittim dä şindiyädän hepsi günnerimi, her gün sabaa olup giderim uşak başçasına. Ölä. Çocuk, uşak kaldım bütün yaşam. Gözäl bir duygu. Len, bän gördüm, nasıl sizä bu üüsek ödülü verdilär. Da sonradan siz ölä gözäl lafları sölediniz, ani bu ödülü siz adêrsınız Karabet Mariya Dmitrievnaya. Da. Karabet Mariya Dmitrievnaya ne için, söleyecäm. O, bän oraya gelecäykän, o orada öndericisiydi uşak başçasında. Da o bana braktı bir büük başış. Bir büük başış, angısının, ne soy başış bu? 300 uşak hem 60 kişi, kim çalışêr o uşak başçasında. Da bana verildi ölä bir büük, nicä deyim, büük başış umutlan, ani bän onu götürecäm ileri, hep ölä, nicä getirildi bana kadar, bän oraya gelincä. 15 yıl çok mu, az mı, hiç bilmeerim, ne zaman geçti bu vakıt. Ama her zaman Mariya Dmitrievna bizä gelip hep sevindi, naşı biz yapêrız. Hep ona gideriz çok sıra, her zaman bizä deer, ani bän sizin için işiderim, bän sizin için sevinerim, bän sizin için düşünerim. O bizä oldu nicä bir örnek. Da, bölä oldu. Da biz hep bir düşüneriz onu. Da ne zaman kablettik biz bu üüsek ödülleri, biz bundan sora gittik ona evä. Gittik da sevindirdik onu, çok sevindi, çok o da dalgalandı. Zerä biz onun uşaklarıyız. Nasıl karşıladı sizi? Nasıl o sizinnän konuştu? Nasıl sevindi o bu buluşmaya? Çünkü o da, o kendi yaşamasını gerçektän uşaklara, o, sanêrım, o çok-çok yıl çalıştı. Bilmeerim, bän yok nasıl söleyim kaç, ama sanêrım bir 50 yıl mı? Çok, çok. Çok, çok, çok yıl. Nasıl buluştunuz? Nasıl geçti bu gözäl buluş? çok sevindi, o çok sevindi, açan bizi gördü. İsteerim sölemää, ani 2002-nci yılda bän başardım bizim Mihail Çakirin adına kolledji, ama 2006-ncı yılda çekettim çalışmaa beşinci uşak başçasında, neredä çekettim çalışmaa Mariya Dmitrievna Karabet. O beni aldı işä. Bän bir genç olarak, pek gençtim o zaman, küçük uşaklan elimdä. Da o bana bir soruş koydu o zaman. Bän onu unutmayacam, şindän kaç yıl geçti, ama söleyecäm. Sordu bana: "Uşakları seversin mi?" Dedim ona: "Severim." O zaman o bana dedi: "İlin yol sana senin işindä." Ölä, çünkü çoyu üürener terbiedici olmaa, ama az kim ayırêr bu yolu, çünkü zor pek bir yol. Zor, ani uşaklarlan çalışmaa. Uşaklara lääzım hem yalpak ana-boba olmaa, hem ii dost, hem dä psiholog. Dooru söleersiniz. Uşaklar, onnar nicä ayuşçuk. Onnar bekleerlär herzaman bişey eni bizdän. Herzaman onnarı lääzım, herzaman lääzım onnarı üüredelim, onnara lääzım oynayarak geçirmää onnarlan bişey, çok severlär uşaklar. Bizim elimizdä hem paalı ne var bu dünnedä. Ama diil zor. Beenärkän uşakları, bu iş diil zor. Dooru. Beenmedän yok nasıl orada insan çalışsın, oraya gelsin. Yok nasıl. Sade büük sevgidän var nasıl paylaşmaa hem dä vermää bu sevgiyi uşaklara da, analara, bobalara da. Çünkü onnar da çok genç sizä gelerlär. Onnarlan da siz hep konuşmaları yapêrsınız, hep doorudêrsınız, üüredersiniz. Bu da bir büük hem zor iş. Biz sizdä, sizin uşak başçasında çektik birliktä bir gözäl çekimnär. İsteerim görelim onnarı, siiredicilär dä görsünnär, nasıl uşaklar hatırlêêrlar sizi, nasıl uşaklar gözäl lafları söleerlär sizä, hem nasıl geçirerlär vakıdı. Hadi bakalım. А вот, смотри, это Максим, а не твой. Я очень люблю свой детский сад. Здесь у меня много друзей. Ой, ой. Мои друзья самые лучшие. Детский сад — это наш дом. У нас самые лучшие воспитатели. Татьяна Максимовна и Наталья Фёдоровна. У нас самые добрые нянечки. Нина Ивановна и Татьяна Петровна. Мы их очень любим. Спасибо вам за наше прекрасное детство. Нас учат правильно читать стихи, говорить на гагаузском. Шесть равно 10. Равно 10. Надо тут писать и считать. Мы изучаем государственный язык. Мы будем помнить наш садик всю жизнь. Görer misiniz, ne gözäl şükürlär uşaklardan? Elena, isteerim sizi sorayım. Olmaa üüredici, terbiedici gagauz dilindä, genä kolay diil, hem dä çok yıl şansora siz çalışêrsınız burada. Nasıl bunu seçtiniz, bu yolu? İsteerim sölemää, uşak başçasına bän geldim nicä terbiedici. Ama Elena Födorovnanın hatarından bän oldum terbiedici, üüredici gagauz dilindä. O gördü. O gördü benim, o gördü, ani bän çok severim, çok severim dili, çok severim gagauzların tradiţiyalarını, uşaklarlan çalışmaa, hepsi bizim kulturamızı, tradiţiyalarımızı. Bunu gerçektän bän dä duydum, gördüm. Çünkü çok kerä sizä vardır gittim. Gördüm, nasıl gözäl siz köşelär donaklêêrsınız, gagauzların köşelerini, nasıl uşakları üüredersiniz, terbiedersiniz. Halizdän, ani bilsinnär bizim adetlerimizi, kulturamızı, istoriyamızı. Bilerim, ani sizdä muzey dä gözäl var. Onu da gözäl bir fikir yapmışsınız. İsteerim sölemää sizä, ani yılın planına görä bizdä her yıl geçer yortular, gözäl yortular, bölä yortular, ani baalı bizim adetlärlän. Kasım, Hederlez, Gagauziyanın duuma günü. Hem dä benim vardı ölä bir, bän geçirdim ölä bir yortu. Eveldän, dedelerdän kalma adet. Neredä uşakları tanıştırdık bizim Gagauziyanın eksponatlarınnan. O yortunun hatırınnan bizdä kuruldu mini-muzey uşak başçamızda, neredä ana-bobalar da katıldılar. Çok iş yaptılar. Onnar da getirdilär eveldän kalma işleri. Da büündän büün onnar getirerlär şindän taa küçük evlatlarını, bir uşakları gittilär okula. Da söleerlär: Elena İvanovna, siz bölä gözäl dizmişsiniz, bu kalma benim anamdan, da siz o bizä bir fikirimizi bizim dalgalandırêr. Çalışêrız, çalışêrız uşakların, küçük uşacıkların fikirlerindä uyandırmaa duyguları, sevsinnär ana dilini, sevsinnär eveldän kalma adetleri. Biz onnarın fikirciklerindä onu brakmarsak, kim brakacek ki? Dooru. Onnar unudulaceklar, ama istämeerim unudulsun. Neçinki benim anam, bobam gagauz dilindä lafederlär, gagauz duudular. Bän büüdüm ayledä, neredä salt gagauz dilindä büündän büün lafederlär. Açan bän giderim onnara, biz salt ana dilimizdä lafederiz. Uşaklar nasıl? Onuştan benim uşaklarım da lafederlär ana dilindä, gagauz dilindä. Gözäl terbiye edersiniz. Gagauz dilindä lafederlär. Onuştan dilimizi lääzım ilerledelim. Dilimiz lääzım yaşamaa. Uşak başçasında unudarsa biri gagauzça demää sabaa hayır olsun, dediynän доброе утро, Elena İvanovna, sabaa hayır olsun. Uşak başçasında da benimnän bizim kolegalar çalışêrlar lafetmää ana dilindä. Kim bilmeer dä dili, selemneşerlär ana dilimizdä. Pek sevinerim. İçim dalgalanêr. Ani bizim dilimiz yaşayacek bölä. Biz lafederiz, var, bizim var, sanêrım, her biz kendimiz lafedersek dildä, bän nicä terbiedici ana dilindä, dolayında da hepsicii lafedecek ana dilindä. Biz lääzım, dili lääzım bilelim, biz ona inan evladız, dili hiç kaybetmeyelim, salt onunnan biz insanız. Bravo, bravo. Elena Födorovna, 15 yıldan zeedä siz çalışêrsınız önderici olarak. Bu da kolay diil iş. Bilerim, ani harakterinizdan sertsiniz, ama ne türlü taa lääzım olmaa, deyni işi ölä üüsek uurda götürmää. Eldän var nasıl deyim, ani tutmaa kollektivi, ani hepsi olsun üüsek uurda. Çünkü çıkışlar da belli. Sizin uşaklar çok gözäl hazır giderlär okullara. Te bunu isteerim açıklayasınız. Nasıl bölä olmaa hem yalpak, hem sert, hem Sertliimä görä deyecäm, ani bizim üüsek управление образования, ani bizä, bana bir soruş sordu, deer: Elena Födorovna, nasıl siz bölä bir büük komandada, 60 kişi çalışêr, diil az. Nasıl bölä hepsi, yok ne kavga aranızda, yok analardan, bobalardan, yok bişey kötülük, bişey, problem, bişey yok, bişey yok. Nasıl bölä siz iisiniz hepsiniz? Sizin lafınıza görä deerim, iiyiz, onuşta zerä var pak bir sert hem bir kötü kişi orada. Kim, deerim, bän. Bölä şakadan, kötü dä şaka deersiniz. Şakadan güldük. Ama bän herzaman deerim, ani bezbelli var bu adamda bölä, ani duumasından da lääzım olsun bişey. Bän üürendim, Tiraspolda üürendim, bitirdim institut. Bän burada universitettä menedjment bitirdim 2015-inci yılda. Çoya üürederlär, çok söleerlär, çok alêrız biz bundan, ama var ölä bir damar, ani duumandan. Benim bobam çok yıl önderici olarak çalıştı. Da, o arabalar içindeydi, ama var ölä bir, bezbelli var ölä bir damar. Kimi sıra bän bölä lääzım problem açıklatmaa, çözmää, ani yok, kiyatta yok o yazılı nesoy onu çözmää. Hem insannan siz bilersiniz nesoy, ani insan var içindä. Var, var bölä, var bölä, kimi sıra gülerlär benim çalışkannarım, deer, Elena Födorovna, sän bir няню, bir помощник воспитателя alınca kasting yapêrsın. Kasting gibi yapêrsın. Nesoy ayırêrsın onnarı? Bezbelli lääzım olsun bölä bir psihologiyadan, ani konuşêrsın kişiylän. Zerä bän onu aldıynan işä, bän cuvap tutêrım hepsinin önündä. Hem uşakların, hem anaların, bobaların, hem dä kim çalışêr. Hem dä bütün dünneyin, çünkü siz kaldırêrsınız uşakları küçük, en küçük yaştan, bölä, ama o insan gelecek çalışmaa bu kollektivdä, da bän onu alırsaydım yannış, bän onu alırsaydım kötü, diil ii, bän o kollektiv nesoy çalışacek öteyä dooru. Diil bir, bölä, diil bir kolay bir iş, ama deerim, bezbelli bu lääzım kandan gelsin, bölä duumandan lääzım olsun bir damar. Hem üüreneriz, her gün üüreneriz. Üüreneriz, var kollegalarımız, kim taa büük yaştan, kim taa çok çalıştı, bu Anna Vasilyevna Panaitova. Bän edinci uşak başçasına oradan çekettim kendi bu zanaatı, institutu bitirdiynän gençkana. Sora bän çalıştım dördüncü uşak başçasında, Marya Semönovna Kalak. Ondan çok, çok işä üürendim. Marya Dmitriyevna Karabet, bän geldim. Bän uşaktım, sekizinci klastan sora, 14 yaşında, ilk sıra, o zaman vardı nicä yazın gitmää dä çalışmaa, yaz vakıdı, bir, iki, üç ay nekadar gidärdilär otpuska insan, biz dä uşak gibi gidärdik, çalışardık uşak başçasında. Da Marya Dmitriyevna orada eski o beşinci uşak başçasında, ani neredä Vodoley, şindi restoran. Orada uşak başçasıydı, da Marya Dmitriyevna beni oraya aldı 14 yaşında. Bän çalıştım yaz vakıdı. Kim bilir dä, o da ölä psiholog olarak sizi gördü dä. Yok, yok, bän oraya düştüm, sora bu uşak başçasına, eni uşak başçasına düştüm konkurstan. Ama o zaman kim bilir dä, ani bölä, ani biz kimi sıra nereyi basêrız, sora orada kalêr, kalêr, bölä, bölä kalêr büük bir sled, kalêr. Varsın Allahtan o yolu geçersin, hep kadar geçersin. Bölä, bölä, da te ölä oldu, bölä oldu, ani bän etiştim, hep kadar geldim o uşak başçasına da, bän taa büük üreklän, bän deerim, ani bişey olmêêr bişeydän. Hem boşuna olmêêr. Allah dooru der. Bölä vakıt, ama lääzım geçsin vakıt, tabii, sanalım, ne için bu iş oldu o zaman, ne için bu iş oldu sora. Da te bölä istoriya, bölä bir, diil kolay, ama bän çok severim benim işimi. Meraklı. Hem taa bir deyecäm, küçüktän bän nesoysa ölä düşünärdim, ani bän isteerim çalışayım uşak başçasında. İnstituta açan gittim, o zaman ilk yıl oldu bu fakultet, дошкольное воспитание. Taa ileri alardılar obrazovaniyasız. Sekiz klas bitirdin, dokuz, 10 klas bitirdin, git, var doşkolnıy, ne dä yok. Gidärdi, çalışardı hepsi. Sora başladı 90-cı yıllar, çeketti, oldu bu diplomı, высшее образование, всё. Açan sorardılar benim mama, nereyi gitti kızın üürenmää? Te vospitatel. E, vospitatel olmaa institut mu lääzım bitirmää? Lääzım. Hem dä bir. Bän o zaman dedim, ani bän olacam заведующий sadiktä. Tölä hep koydum, hep koydum nesoysa umut. Ne için? Bezbelli herkezä dä isteerim söleyim. Koyun kendinä umut, koyun kendinä yol, koyun kendinä, düşünün onu, ne isteersiniz yapmaa. Siz düşündüünän o hızlı mı, taa oya mı, o hep kadar olar. Olar. Koyun umudunuza da gidin uz ileri, uz dooru da gideceniz, hep kadar etişeceniz oraya, nereyi siz koydunuz kendinizä umut. Deersiniz, ani küçüktän taa gidärdiniz uşak başçasına da, onuştan baaladınız da yaşamanızı bu zanaatlan. Ama bilerim, ani sizä dä geler studentlär kollectän, onnar geçerlär praktika, geçirerlär, onnar sora dönerlär mi, gelerlär mi sizä çalışmaa? Geler. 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 Te bir oturêr burada. Gelerlär. Gelerlär. Te nicä Lena İvanovna dedi, gelerlär gençecik, sora evlenerlär, sora uşacıkları olêr, sora 10 yıldan sora gelerlär geeri. Onuştan islää gençlerä, bän ne için Mariya Dmitrievna Karabet deerim saa ol. Ne için? O onnarı aldı genç, nicä bir fidancık gibi onnarı koydu. Lääzımdı vakıt, onnar büüsünnär. Te onnar şindi büüdülär, ölä çıkêr, ani bän bereketi vererim. Bereketi bän kablederim. Onun için bän deerim, ani o bir bereket, Mariya Dmitrievnanın bereketi. Zerä o inandı onnara. Bän geldim, taa dooru kullandım, nicä lääzım hepsini. 20 yaşında bir uşaktım. Açan geldim beşinci uşak başçasına. Üç uşaa var, o taa iki uşak çalıştı da büüttü. Onun için te bu преемственность, te bu, nicä demää, biri-birinin işini almaa elä da götürmää ileri dooru, o zaman olêr çok ii iş. Ama sän kestiynän burada da çeket hemendän, bu taa zor. Sän al onu, ne yapıldı, da getir ileri, o taa hızlı olacek, taa ii olacek iş, taa kolay, taa kısa vakıtta olacek bu iş. Bilerim, ani sizin kollektivinizdä bölä şaka bu ön eri tutêr. Ani bilerim, ani ölä şakadan bir şeylär çekettirersiniz, ama gözäl çıkışlar genä olêr. Nasıl geçer bu proţeslär? Nasıl katılêrsınız ölä büük yortuları yapmaa birliktä, gözäl yortuları geçirmää? Bän isteerim sölemää, ani, bän isteerim sölemää, ani bizim uşak başçasında çok çalışkan hem birliktä dostlukta yaşayan kollektiv işleer. Onuştan biz hepsini yapêrız barabar, da biz bölä üüsek uurda bulunêrız. Salt barabar, bir kişi yok nasıl bölä üüsek uurda olsun. Barabar işleyip, bölä çıkışları göstereriz. Yortulara da hazırlanêrız barabar. Herbirinin fikircii, herbirinin toplanêrız yortuya hazırlanmaa deyni, sän ne eni söleyecän, sän ne eni, sendä bekim bir şey var eni. Onuştan çok şükür deerim Allaha, ani bulunêrım bölä dostlukta yaşayan kollektivdä. Allah versin saalık da bölä işleyelim. Kim dillerä bizä üüreder uşakları, bizdä altı kişi, altı terbiediciyik. Üç kişi devlet dilindä. Devlet dilindä, üç dä ana dilindä. Bu bizim zenginniimiz, siz bilersiniz. Ama birärdilär, açan bän geldim, birdi hem birdi. Sora ne soy oldu, biri gitti dekredä, aldım onun erinä başkasını, bu işä çıkınca, öbürü iştän üürendi, onu da kolvermedim. Sora taa bir geldi, bunnar genä gitti dekredä, bu geldi, üç toplandılar. Birini dä kolvermedim. Dedim, bir parça vakıda, ama sora 2-3 yılın içindä o kadar yapıştılar, o kadar sevdilär, ama onnar diildi doşkolnik, onnar geldilär şkoladan. Onnar преподаватель английский, румынский, английский или румынский, гагаузский. Onnar diildilär uşak başçasının terbiedicileri. Ama geldilär dä 2-3 yılın içindä bizim kollektivdä kim geler dä yapışêr, o bizdän sora ayırılamêêr. Bulduk herkezinä iş, bulduk herkezinin erini, bulduk herkezinä anatarcık. Anatarcık herkezinä. Şindi biri dä Çok saa olasınız, Elena Födorovna. İstämeer, istämeer bizdän gitmää, istämeer. Siz bilersiniz, çok önemli. İştä dä onca bir aylä. Açan var dostluk, var havezin işlemää, var havezin bir şey eni yapmaa. Salt barabar işleyip, Hepsi olacek. Taa çok vakıt geçireriz iştä. Dooru. Deersiniz, eni yapmaa, Lena Födorovna, binanızı da çok gözäl enilettiniz, çok, çok, çok iş koydunuz, işlär çok oldu gözäl, binanız da gözäl görüner. Ne proektlerä katıldınız? Katıldık. Biz... Da diişildi, çok gözäl oldu sizin Oldu, deyecäm, çok saa olsun bizim deputat okrugdan Aleksandr Grigoryeviç Tarnavskiy, yok nasıl bu adamın adını sölämeyim. Biz onunnan barabar, primariyaylan barabar, управление образованиеylän barabar biz çok, neçin Elena İvanovna deer barabar onnarın işi? Benim dä ölä barabar işim olêr bu insannarlan, zerä yalnız bän yok nasıl yapayım. Dooru. Proektlär ani olurdular, herkezi yaptı kendi uurunda, kendi işini. Neanda kızardık biri-birimizä, neanda olardı, türlü olurdu. Tartışmaklar da olêr, ama herkimiz bilirdi, ani biz yapêrız bir iş, biz lääzım etişmää te buna. Herkimiz bunu bilirdik. Oldu, çok proekt oldu bizdä. Siz görersiniz, Dişandan da ne soy bizim oldu uşak başçası. Bizdä çok şindi oldu gözäl iş bizim hudojniklärlän. Pötr Kapaklı hem da resimcilärlän, resimcilärlän hem, onnar ikisi dä resimci, ölä? Resimci. Gördünüz, ne gözäl işlär onnar bizä yaptılar. Sergey İliç bizi duydu, bizim isteemizi. Nicä deyecek, ani büün ölä bir zor vakıt, ani para etiştirilmeer, oraya etiştirilmeer, biri demää, naşey resimneyeceniz, buna para mı harcayaceniz? Ama nicä var rus dilindä bir pogovorka, не хлебом единым жив человек. Estetika, bu gözellik, ani çocuk girdiynän uşak başçasına, sevindirer gözünü da dalgaladêr senin içini dä sän kayılsın çok işlerä yapasın. Biz bölä düşündük. Sergey İliç bizi işitti. Sergey İliç bizä yardım oldu da dedi, yapacez. Bulundu para da yaptık. Geldi filan insannar, ani bilerlär, kendi işini dä yaptılar, gözäl, gözäl işlär bizä. Var, çok iş taa var. Te şindi yazêrız, genä eni, hazırlêêrız eni dokumentlär. Genä Aleksandr Grigoryeviç Tarnavskiy telefonu açtı. Hazırlêêrız, var bizdä bir problem. Çoktan benim bu fikirimdä, bän nicä geldim bu uşak başçasına, bän bunu yapmadan dedim, gitmeyecäm oradan. Beki Allah verer saalık da, vakıt da biz bunu yaparız. Var bir büük problema. Büün o her vakıt bu problema lääzım dursun, çözülü, olsun çözülü da bu olsun, uşakların saalıkları olsun büük uurda. Yok bizdä sportzal. Bizdä yok sportzal. Yaptık. Hepsi dokumentaţiya hazırladık, hepsini var. Şindi Aleksandr Grigoryeviç yazdı, dedi hazırlamaa taa bir dokument, dışarısını uşakların ploşadkaları, oyuncakları dışarıda, ani var, onnarı yapmaa, eniletmää, kaviletmää, zerä onnar da 35 yıllık, onnara da lääzım tertip hem enidän yapmaa. Şindi yapêrız bunu. Zerä uşaklara taa çok vakıt dışarıda lääzım bulunsunnar, da dışarısı lääzım olsun taa gözäl. Adım-adım, adım-adım gideriz. Hiç düşünmeeriz her gün, ne kadar vakıt geçti, ne kadar iş yapıldı. Geçip bir parça vakıt, dönersin geeri, dersin, ya bak, biz mi bunu yaptık? Bu kadar mı vakıt geçmiştän sora? Ama çok severiz işimizi dä hiç duymêêrız, ne zaman bu vakıt geçer. Bak, büük sevgidän hem annaşmaktan olêr gözäl, gözäl işlär. Elena Födorovna, benim çocuum, açan uşak başçası, yani yaptılar bölä gözäl, deer, mamo, ne gözäl bizim uşak başçamız. Çok onnar, küçük uşak, ama onnar da görerlär. Onnar, bakın, nicä o çok gözäl bizim uşak başçamız. Onuştan saa olun, ani küçük uşakları da sevindirersiniz. Siz dä çok kaçêrsınız, bu da sizä diil kolay, ama uşaklara deyni bu bir büük. Hepsi onnara görä olêr. Bän isteerim söleyim, ani analar, bobalar bizä çok bir dayak, çok bir arkalık. Çok. Bana ölä her zaman geler, osa bän ölä isteerim göreyim, osa bän ölä isteerim düşüneyim, no bän ölä düşünerim hem ölä görerim. Ani Bizim hem ii anaları, bobaları kasabanın geler bizä. Hem ii, hem gözäl uşaklar kasabanın bizdä. İi insan ii insannan birleşärmiş. Bana ölä geler, ani deerim, ne soy bölä olêr, ani biz ayırıp ayırêrız mı onnarı, naşey, ne türlü. Hem yok bizdä bir ana-boba, ani biz bişey isteyelim olsa, biz bişey yapalım, bir meropriyatiye, bişey biz bir çekedirmäk da bizä katılmasınnar. Olmêêr bölä, yok nasıl bölä olsun. Desinnär, yapmayacez olsa, gelmeyecez olsa, biz sevmeeriz. Yortularda da büük havezlän pay alêrlar ana-bobalar. Geçärsä Kasım, gelerlär, büük havezlän pay alêrlar. Sizin ölä sevgili hem kızgın ürekleriniz var, ani ateşlän doldurêrsınız anaları, bobaları da, onuştan yok nasıl insan atılsın ya da bişeylär yapmasın kendi uşaklarına. Çünkü siz dä terbiedersiniz bizim uşaklarımızı. Muzeyi dä kurmaa deyni pek çok eksponat getirdilär. Kendi ellerinnän fırıncık, bir babu fırıncık da yaptı. Büündän-büün muzeyimdä durêr. Bakêrım, kaç yıl içindän geçti, ama te o fırıncık, o yaptı nicä evelki fırıncık deyni, neysä, pek çok gözäl işlär. Sanêrım ki, lääzım olacek yazasınız bir proekt, ani bir muzey dä açılsın sizdä, bir taa muzey bizdä, taa büük oda da olsun. Taa büük oda olsa, onu da dolduracez. Var neylär. Var sandık, sandık içindä var çok işlär taa. Olsun annaşmak, olsun bereket, olsun saalık. Çok işlär taa var fikirimizdä, yapalım hem yapacez. Yapacez. Zerä bizim aramızda ne yaş, ne soy yaşta insan? 30-dan 50-yädän. Hem o yaşta insan, ani taman şindi yapmak için. İleri hem durgun. İleri hem barabar. İsteerim sizä şükür edeyim, ani geldiniz bizim studiyamıza. Taa bir kerä kutlêêrım sizi bu gözäl ödüllärlän. İsteerim sizdän taa ölä kutlamakları hepsi kolegalarınıza. Çünkü bu günnerdä pek çoyunu nişannadılar, ödülledilär. İsteerim sizdän, ani olsun gözäl laflar. Çünkü herkez, kim ayırêr bu yolu, herkez koyêr bütün kuvedini, bütün yaşamasını, bütün candan sıcaklıını. Uşaklar, ani bu sıcaklıı duysunnar terbiedicilerdän. Sizin kameranız, buyurunuz. Hem paalı ne var bu dünnedä, bizim uşaklar. Kim ayırêr bu zanaatı, terbiedici olsa, üüredici, büük ürektän hem büük sevgidän uşaklara. Kim duyêr kendisinä, ani bölä ürää var, sakınmayın. Koyun kendinizi o işä, neredä sizin üreeniz büüdecek ileriyä, bizim kasabaya, bizim devledä ii çocuklar, ii kızlar, ii insannar. Koyun kendinizä umut, koyun kendinizä ileriyä düşünmeklär, ii düşünmeklär. Da onnar olacek. Sizä laf. Hepsinä dileerim saalık, kısmet hem uygunnuk olsun. Olsun usluluk hem uygunnuk. Taa bir kerä sizi şükür ederim. Hem dä bütün kollektivinizä selämnär bizdän. Uşaklara daima biz dä gideriz. Teklif edin bizi, görelim sizin gözäl yortularınızı. Saa olasınız, Elena İvanovna hem Elena Födorovna. Saa olun. Gününüzü dä gözäl geçiräsiniz. Saa olun. Saa olun. Всё. Zaman hayır olsun, Gagauziya! Gideriz ileri, gideriz ileri! Dumça, dumça, dum, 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 kızaklı bän duudum. İstärdim serbestli olayım, canımı kaybetmeyim. Bekim dä delikannıyım, kendimi kaybetmedim. Paradan satılmadım, sevdadan atılmadım. Kim ardıma gülärdi, hep bir erdä kalardı. Bänsä türkü çalarım, hep ileri giderim. Ray la la lay la la. Ray la la lay la la. Ray la la lay la la. kayamak, trak, trak, yolca var çok pıtırak. Onnarda silkelenerim, ileri genä giderim. Kim güler, kim seviner,